Mae'r llyfr, swn i'n disgrifio hi fel nofel antur mwy na dim byd arall. Mae wedi gosod yn y dyfodol agos mewn byd lle mae lefel y môr wedi codi yn sylweddol, a mae'r cymeriadau yn byw mewn nendwr, skyscraper, sydd â'i loriau gwylod o dan lefel y môr. Felly maen nhw wedi cartrefu yna ac mae o'n disgrifio sut maen nhw'n byw a y byd o'i gwmpas nhw. A wedyn mae'r prif gymeriadau yn gorfod gadael y nendwr, a wedyn maen nhw'n cael bob math o anturiaethau ac yn cyfarfod cymeriadau gwahanol a mae pethau'n digwydd iddyn nhw. Fues i'n gweithio ers talwm mewn meysydd amgylcheddol a datblygu cynaladwy, felly dwi wedi meddwl lot dros y blynyddoedd am newid hinsawdd a sut mae'r byd yn newid ag ati. Felly mae hynna yn y cefndir trwy'r amser bob dim dwi'n wneud, dwi'n meddwl. Ond yn fwy penodol ella, ges i jyst llun ma yn mhen o'r tŵr ma yn sefyll yn y dŵr a meddwl, os oedd na bobl yn byw yna, sut fysa nhw'n byw?